Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masha Allah, añárar Sanmarha Mojlis Surat aijja dúrma inde nizor wotonor adde nizor koumiyotor mafadolla faidalla buliyóre zedún moswara ókkol diyaiyór, moswara diya báiyaindóre bicí bicí cúkuriya. Aró endilla moswara di faribólla Allaye onoráre toufik ata gorouk, amin. Maze maze hotá hoó za kissú, honókkan zehénor mazé, demagor mazé ailé, ei hísafe añí aijja ekkán zehénor mazé aiccé, añáttu yián hoitó sair. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات. Ibá uggwá de asé, Rosul Korim sallallahu alaihi wasallamor de asé, koulor bútore uggwá koul, hotár bútore uggwá hotá. Ze honó ham gorá za, zodi niyotor mazé sáf tákile, eradar mazé sáf tákile, tobajju Allar uore tákile, ehlas sáte goríbolla, yián bicí faidamon. Yián bicí faida óde hotá yián. Kiyólla faida óde hotá hoódde, tuñí edde añí nizor ekkán hamor uore kiyas gorí sailé óttoiyum. Honó uggwá dola zodi añí amor mazé, honó gasór mazé maijjé de óile, dola foribár agottú átottú zatiya hoi fare de ki ibá foribó. Yián ekkán insaniyotor ekkán tojuruba goijjá hotá yián, onorá beggúne zano yián, añíyo zani yián. Fattór uggwá maródde amore, amot foribár agottú zaibar agottú one hoi faribá, onor átor mazé yiánor hóbor aiyé. Yián ekkán tuáñr ekkán ikini toror tuñí himmot gorí maijjó de marar asór tuáñr ere foribár agottú aiyé. Iyó ze honó ham goijjó mara ham yián goríbar agottú añáráttu ehlasor mazé zodi pakka pakki furafuri zodi añára ummid raikké de óile ehlas sombonde, yián ham óibo hoiyóre hámaká goijjúm de, incáallah Allaye gorá faibo de. Incáallah Allaye gorá faibo de hoi goijjé de óile yiánor uore manúic kamiyab ó. Añár kiyalor mazé ibá musolman ók, gair musolman ók, itará Allar banda no ni? Tóile só, añárar mukabala de, añárar decór Mogor mukabala ma só, báiyain ókkol. Boc ze dúriye, e boc yiánor tojurubar mazé hoóidde. E bocór tojuruba mozin hoóidde. Kafer zat Allar uore iman no ane, nobir uore iman no ane ítara. Tóile ítara kintu tarár dórmor uore tará pakka asé de hísabe tará ze honó ekkán ham goríbolla tará pakka erada goré, yián ma tará borpur kucíc goré, kamiyab táke bicí, ehlas tará ham goré, en óibo. Ar no óite gele tará kamiyab, añára kiyólla nakam. Mesalor torore só, Mogor murubbi ókkole ze tarár ekkán fakka erada loi tarár dórmo mozin, sayed taráttu asé de óibo. Ze honó ham goríba ehlas loi goré nila asé de óibo. Tará ze honó ham goré bicí ehlas loi goré falla. Etolla tará ziyán goijjé no tará kamiyab óiye. Zodi kamiyab no óito buli ere tará, añáráttu 60-70 bosór mula Mogor lati hán óito. Ar Moge Borma loi tará loi din dórmo hañsé uggúa, hát kena forók diri. Zen niki Hindu adde borgua zendilla endilla ari. Tóile añárar bútore óden dañra mara fói nani endilla ariya. Tóile ítara Bormare faiyé. Tokoriban tará tará hañsé de hísabe Bormare yó, Bormaye yó tarár átot loiyé, tará yó Bormare átot loi faijjé. Ze honó rasta di zai zere Bormare tará átot loitté zendilla gorá foijjé goijjé. Hátta taráttu guná no hísabe tará nizor mamuli uddá lagaiyé Bormare. Kintu añárattú de najaiz. Tóile ar tará ziín murubbi asé, murubbi ókkole ze eklas sáte tará, tarár Allar uore tará ze ummid acá goríyere yián goillé kamiyab óiyum hoi goijjé tará, ettefak tái faijjé, ektelaf no. Tará zeén niki uggúa maincé gas lagai diyé, íba gas yíanor gura hái no fare, mori giyé goi. Íba kintu íbar baade zetará aibó, ítararé cíñai di giyé, dahái di giyé, hoi giyé. Yíanor uore ítara fura biccác ar ekin goríyere, fura biccác ar ekinore zoma gorí, e murubbi hoiyé de hotá yían mani gilé añára kamiyab óiyum bóli hoi tará yían gorí giyé. Endilla íba mori giyé goi, areggúa aiccé. Íbar baade aiccé de íbaré ítará cíñai di giyé. Étolla tará eke baade digor beggúnore, tarár murubbiye, tarár dórmoye ziyán hoiyé yíanor uore tará ekinore zoma goríyere tará muúmikká zaibálla kucíc goijjé, sáñte sáñte Bormáre yó faiyé. Tóile zehón Bormá azad ónor baade Bormár átor mazé hókumot aiccé, e óite e foijjonto duniyar mazé tó asól mazé musolmanor mukabalar mazé hár kafer uggúa. Íba Buddhist ók, íba Hindu ók, íba Ingres ók, íba Yohudi ók, beggún uggúa. Sirif musolmanor mukabala gorónor mazé kiyá? Yían din bor hók de zane de tará. Ítararé yían tó laijjum de, e fikir ma tará, tará beci juru boni táke, eggúa táke ítara. Tóile añáráre tará estemal goríyere añáráre hótom gorí fare. Añí ekkán beci tojuruba goijjí, hotá yían zani faijjí añí. Zedún añárar fathi ókkol uiththé, tarár dilor moksód zene bouk. Ítara buzí de musolman hísabe, musolman beci eklas loiyére tará wada fura gorí goré, entari ítara beci lamba cura bafiyére. Añárar musolmanor zur zibá asé, mura bútore hátiyar loi fakka de. Ítarare hótom goríbolla zedún fikir gorá foré, goré de ín kamiyab. Añárattú kintu ítara zeddúr buzé eddúr, añárattú bútore eklas nai, zetálla añára yían mazé hári zaigói. Yían mazé añára hári zaigói. Ar noóile só, añárar uore ki no goré de asé? Añáráre ki zulum no goré de asé? Eddúr foijjonto goijjé de duniyar mazé uggúa rasta bá zodi tará zadde óile, rasta íbare añáráre rukí felaiyére no zaitó mana goijjé, añárattú no za foijjé. Ín añárar murubbiye deikké yó. Ín ókkol añárar murubbiye deikké yó. Ín beci deri óiye añáráre yían mazé rukér. Añára beci dure no dure hísabe aikká bade Mongdu bohi zongoriya. Ó zin añárar murubbi ókkol accíl namdar, ítara zodi aikká bade bohi zong aiyé dóile tarare dur siba sibi no goittó, tara yían ore kúci accíl. Kintu tarár zatore bohi zong zaibálla zañá sudu uçí uçí mazé cek gorédde, get geçádde, dekka maredde, mutki maredde, tará dekí baade tará no goré mogor. Tará no goré de yían ore tará kúci ói tará goli giyé goi. Íbar zat uggúare en goré de yían ítara yían no bafe, no deké, no sa. Íne kine hotá hoidde fare. Tóile fore fore zaiyóre tará rukí felaiyé bohi zong, aikká ottú bohi zong, bohi zong ottú aikká, honó Rohingya musolman ai no fare. Bolke hójot zadde maincóre rukí felaiyé, Angumar rastar mazé zaito no de, hój goitto ai no fare manúice, Moge zaito no de. Te ín gorédde tuáñra añárar murubbi ókkol zin decór bútore asé, baáre asé, zin ehón Yurop, Amerika zaiyóre añáralla báfa sinta gorér, ítara no deké, deikké de no ni. Añár kiyal moto tokriban 2019 ma balla. Au 20 mazé. Angumar sábe zadde maincóre zaito no de, Moge uli felaiyé, zai no faribi tuáñra. Kiyólla buli bui zong, Mongdu bái za fore duwa. Untú zaito no de duwa. Te ín añárar murubbi deikké de no ni. E murubbi ókkole ín dehónor baade yó aijja PDF loi, Borma sorkar loi, miliyeré Borma sorkare PDF e ziyán goittó sar, PDF or nozoriya loi ziyán goittó sar, yíanor mazé ítara, tarár fúañti miyaiyeré añáráre PDF e zogoré bála kucíc goródde, añáráre Ruáingga no manedde ítara yó. Aijjó tarár mukóttu Ruáingga no nelto. Dani baade yó tarár fúañti gúredde ine. Ei zibá Cófikul Islam né, Cófikul Alom giyar fua, Nulla Ara Dudumagrar nati, Moni mastoror fua, Moni keranir fua, ibá kerani. Cófikul Islam né naki ar ki nam ekkán asé yá. Toi ín gorédde noni, añárar murubbi hoór de noni fuain ine. Endilla zin bar kula asé, mastor Anwar tará bafe ziyé. Endilla Abdur Rashid fura mustokil Borma gormonor dalal boniyeré Ruáinggar zibá uggúa zuçiye íbare báñiballa. Ei buli aile no faribó dólla, Amerika zaiyeré intu táiyeré. Beci foicá hori loi átor mazé. Zedún maincóre diya foré diyeré, aste aste añárar zuçor báñiballa kucíc gorédde. Fura murubbi beggúne zana zorurí, baijina guruf asé, Nusalan sáb asé, daktor Yunus asé, beggúne zana zorurí. Hotá de tokriban ekkán ekkán. Ekkán ekkán fottí hoó de kiyá? Murubbi ín de, añárar loi goddari gorédde ine, añárar zulum gorédde ine, añárar mumkin zaito no de ine, añárar nuksan gorédde ine, tará en gorónor maáni ki? Sirif tuwai faile ekkán maáni faiba de ki bóle, bóle tará zit. Añára no fari zan, folane ekela farer, ítare óito no diyum. Óito no diyum, amma nuksan haror yián no sar tará. Koumor nuksan ódde añárar zoriya kiyá faida no óil. Ítar zoriya kiyá faida óito ehón gorédde. Tálla hoóide bái, en ókkol Mog Bormaye ze eggúa zuçor boinné tará. Tará ze ekhelas ódde yakin loiyóre tarár forar de asé, hotá endilla asé, falla tarár kitabor mazé. Ziyán añárar hotá añára hoóide, innamal a'malu binniyat, endilla taráttu ki no táibo né? Tóile tará ibá mazé zouthi táiyeré, Bormar sahara loi, añárar kissú manúic átot loiyeré, añáráre báñiballa, añáráre zolil goríbolla, beizzoti goríbolla, ze hálotor uore añára solir ibáre nakam óibolla, ítarar átot loi gorér, ítara sukót dekér, tar baade tará gorédde, tarár moksód ki? Noóile foicá hamon, ar noóile añára kiyá gorí no fari, añáráttu gorí fara foribó. Íte kiyólla baátti fari en goittám hoiyére en gorédde. Ei tin hálot tó ar nái. Toi ínor bafe sinti saiyóre bái en ókkol. Añára tuáñrattú zasé nizor murubbi ók ba murubbi no ók, súço ók, dhoóñr ók. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى، إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ibá Allar ayat. Allaye hoói diyé, hoói giyé. Aññí tuáñráre no bodoliyum, illa tuáñra nize bodoló dile tuáñráre yián maiki uijjum dai, bodoli diyum de. Allaye tuáñráre añáráre nek ham goríbolla o amot diyé, nek hamor zoriya, bála hamor zoriya, iín endilla óde. Añára no bodolile añáráre kiyólla bodoli dibo, añára no maile añáráre kiyólla dibo, añára dudor bulai fuaindóttu hañda foré dud diti. Maincóttu maga foré Allattú. Añára no magile Alla dibo. Óile añára magidde zodi añárar ektelaf tákile, añárar ekhelas no tákile, añárar bútore fathafati óile, fathafati óile añáráre Allaye dibo né? Etolla hoóidde, añára tuáñrttú iínore monot gorá foribó, ulama ókkole hotá hoóde iín fúniyore amol gorá foribó, iín ki hoitó saádde yián. No buzíle zai buzí lowa foribó, tóile tar baade añára iín uore amol goríba. Toiyar óile incáallah duniyar mazé añára kamiyab, akérator mazé nejat. Ó murubbi ókkol, tuáñra báfo, sinta goró, báfo. Tuáñra Ingilíc foijjó giya foijjó, ehón duniyar mazé Kuran hádisore fottí zubanor mazé báñgiyore maincé Ingilíc foriyo buzí farer, Bormís foriyo buzí farer. Tóile tuáñra báfi saiyóre, tuáñra ekká iín uore ekin zomaiyóre, meérbani gorí koumore zulum no goijjó na, baf ókkol, ó murubbi ókkol. Allattú tuáñrare ekkán hísab kitab loibo de, dóribo de yián zano né niki Allaye tuáñrare dóribo de yián? Tar baade tuáñra gorót dóile tuáñra de dhoóñr cóitane en hoibá. Tuáñra dhoóñr cóitane en hoó foribó tuáñrare. Etolla hoóidde tuáñra niyotore fakka gorí, zibá huzur sallallahu alaihi wasallamor hádis, "Innamal a'malu binniyat." Zibá Allar koul, "Innallaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Añáráre añára bodolile Allaye bodoli de, Allattú bodoli dibar dorhas ki tuáñrare hoiyé de ni? Ol duwa angul mosolan mesal iya. Yián jonnot, yián duzuk. Jonnot ektiyar gorá bóle tuáñra eén goró, duzuk ektiyar goillé eén goró. Yar baade Allaye tuáñre bola de duzukot zodi tani jonnot no dibo, jonnot zodi duzukot no dibo. Tuáñr amol zoriya óibo de tuáñre hoiye ítalla. Íinore fúni amol goró, estadi goró. Tóile nizor koumor mofadolla faida goríbar kucíc goró, bicí mojbur koum, mozlum koum. Ekzon ekzon maramari dóra de, aiti aiti lamor maze kemfor maze mazi boni de na. Hoto boro zalem óiye dekón na. E Rofik Tofik ki hon mazi dóra hái diya. Hodún maincé ekkuare ek kattha óiye dua mager. Endilla zulum goijjé de no ni. Manúic zette átor maze fure, fura zodi beci óile átore hú gorí fú di di átore zañre kella boiyar dile ekka than no no saá de. Yó maincé e halot guzore, tarár zoriya endilla fuji de tara, dara fuji arar, tara yó az zañre fú di di Allare, Allare gor de. E ekkan cánti faiyum de buli hoiyére. Te iín añárar koum no ni? Koumore koume zulum gorer de Moge de no gorer. Moge de no gorer. Ó bazi ókkol, báiyain ókkol, murubbi ókkol, hás gorí tuáñra murubbire hoóidde, murubbire. Tuáñra PDF loi milile tuáñra milor, Borma gormonor dalil guli tuáñra goror, utar dalil guli tuáñra goror. Aijjó PDF hoódde ine Rohingya buli abaz nelai de hon asé né? Token ehsas no goror? Token ehsas no goror? Allah beggúnore íinore kiyal goríballa. Ar noóile koumor fura mosuliyat zimmadari tuáñra óiba, tuáñra sual goríbo. Tuáñra koumor wolil amor accíla. Tuáñra koumor murubbi accíla. Murubbir zimmadari ada goijjó naki cóitani goijjó, córarati goijjó? Ki dhoóñr ar dhoóñr beggín zimmadari olare sual goille juab di faribá né? Beggúne juab toiyar goró, Allar azabottú dhoro. Allaye diyan, añárálla Allar nobiye hoiyé diyan icára gorí dahaiye. Tuáñrálla mui diyan ciz rakí diyum, Kuran de hádis, íin mozin amol goró. E Kuran hádis mozin tuáñra amol no goille tuáñra gumra ói zaiba, tuáñrar kafer musallot óibo. E kaferor musallot óibo de, tar maze tuáñra beci duniyar maze zolil óiba, bezzoti óiba, yián dila óiye. Etolla murubbi ókkolor hañse aros beci gorí re. Allar hañse tuáñra endilla córarot no goró. Beggúne báfi di saiyére. Oinno oinno zagat zai settle ói de mane tuáñra mata koumolla murubbi kualot bolo óiyore. Bana sirif foicá aibálla ekkán moksod loi ulla hida gor de no goijjó, ekka Allar waste no goijjó. Dua goró tuáñra koumor faidalla, koumor azadilla, koumor wotonolla. Tóile tuáñrar duaye kobul goríbo incáallah, tuáñra musolman. Tóile dua goró dóile kobul óile incáallah tuáñra Allar hañse ajor azim mustahik boni fariba. Allah beggúnore fúniyore endilla nek ham goríbolla toufik douk, koumor mafadalla faida óiye de. Endilla ham goríbolla, beggúnore amol goríbolla kobul gorí louk, amin. Endilla bála amol goríbolla Allah kobul gorouk, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.